Halo, apa kabar Krotomania? Jumpa lagi di channel saya bersama Den Padlan. Yang belum subscribe silahkan, saya tunggu subscribe-nya. Dan yang sudah subscribe saya ucapkan banyak terima kasih, bantu kembangkan channel saya ini. Ini adalah pasca penambahan toples. Nah, ini ditinggalkan, mereka tidak merasa nyaman dan mereka sudah menata kembali sarang-sarang yang baru. Hari ini saya akan mengambil sedikit kroto untuk keperluan sendiri. Ini sudah lumayan banyak. Dari telur pasir sampai menjadi kroto itu lamanya sekitar 28 hari. Ini sudah cukup. Telurnya masih banyak. Walaupun toplesnya masih sedikit, kita akan ambil sedikit kroto. Namun jangan khawatir, koloni akan tetap bertambah karena kita punya ratu. Ratu itu tugasnya bertelur. Berbeda dengan semut langrang yang kecil-kecil yang biasa, itu banyak sekali tugasnya. Saya akan gunakan sistem showgrowth untuk mengambil krotonya, karena keuntungannya kalau sistem showgrowth itu masa panen berikutnya itu sebentar. Telur tidak terambil semua, krotonya sedikit, berbeda dengan pengambilan yang semuanya bersama lamat-lamatnya diambil. Tuh hasilnya banyak, namun ke masa panen berikutnya itu lama lagi. Oke teman-teman, caranya seperti ini. Tidak pakai tepung ya, ini langsung saja kita showgrowth masuk ke toplesnya. Sedikit. Nah, ini jawara kita kasih kroto dari peternakan sendiri. Nanti siang kita berangkat kontes, semoga burungnya mendapat juara. Korakan.
bawakan langsung telakna. Borokkeun kabeh